Do I call them talents or gifts? What's a talent anyway? What's a talent? One person, please. What's a talent? What's a talent? Sisi wote tuko blank. Ama nichague mmoja. Can I choose one? It's a natural ability from God. And in this case, sometimes it is unique to everyone. Are we together? It is unique to everyone. Hatufananishi nini? Talanta. Tumepewa vipaji mbalimbali. Katika huu ulimwengu, kuna yule ambaye anajua kukimbia sana. Kuna yule ambaye anajua kupika chakula kitamu zaidi ya mwingine. Kuna yule ambaye anajua like when I arrived here, I met some little angels there who showed me where to go and sit. Yaani walikuwa wanafanya nini? Welcome, wanakaribisha vizuri. Mwalimu alipokuwa anaangalia, maybe the teacher considered what kind of persons angeweka pale ili wafanye nini? Wakaribishe wageni. On the talents za hawa watu. There's again some talents. One time when I was in my university, then I was doing IT, and then we had a culture night. And in this culture night, people, what? Cultures, their diversities, their cultures. Now in this culture night, wengine walikuja na mitindo ya mavazi. Unaelewa mitindo ya mavazi? Jinsi ya kujivaa, the way they dress in their cultures. Until now, it translated to our modern society and the way we dress. It was a talent show. After this, after what we call the what? A culture night. And at the same time, people again were competing. Jinsi ya kufanya nini? Ya kula. Hata kula vyakula. Bono na tevi una msanga ni amangana ngocho kanikere. It's okay. Nitajaribu. So, ekero tuabwate a competition yiga abantu bagacha abange bari kworoki nana kibagwe soka. Kwa manya konyora bono ekero yaika now the modern world, they are showing what vile tunajivia au the way we dress modernly. So mtu mmoja, kijana mmoja akaja, alikuwa amevaa jeans, you know the jeans, the heavy one, amefunga huku chini, ameiwekea hapa. Ameiwekea wapi? Hapa chini. Ameweka na minyororo wapi? Kwa shingo. Nyororo, not chains. What do we call chains anyway? What are chains? What are chains? Yeye alikuwa amevaa nyororo. I tell you, I wish I had a camera that time and I would have shown you what that guy was putting on as a fashion show. Alikuwa amevaa nyororo kwa shingo kubwa, ameizungusha karibu mara 3 na kinyasa suruali alikuwa imeivalia hapa chini, amefunga mshipi na akavaa shati moja bagi. So he was walking like, Sasa hiyo ni nini? Ni talent show. Those are talents anyway. But now, what does the Bible tell us in the book of 1 Corinthians chapter 14 and verses 12? Somebody to read for me. Mtu anisomee kitabu cha Wakorintho 14:12. Vivyo hivyo na nyinyi kwa vile mnatamani kuwa watu wenye karama za roho, muwe nazo kwa minajili ya kufanya nini? Ya kulijenga kanisa. Unfortunately, talanta ambazo tumepewa hatuzitumii kwa kulijenga nini? Kanisa la Mungu. We use the talents that we have been given to promote the worldly affairs. Tunatumia talanta ambazo tumepewa kufanya nini? Kupromote biashara za nini? Za hii dunia. Msichana ana sura nzuri na kwa sababu pengine she's been praised for her good voice, anaambiwa sasa we are going to hire you as a company so that you may promote our product. Anachukuliwa kwenda kupromote product maybe na Keroche kwa sababu ana sauti nini?
nzuri, na ana sura nini nzuri, ili apromote nini bidhaa ambazo hazifai. Unaangalia, this is a talent that God has given you, beauty, a nice voice. Are you supposed to use it? Inafaa uitumie kwa mambo ambayo hayamtukuzi Mungu kweli? Unafaa kutumia talenta yako kwa kuijenga nini kanisa. All that we do, we have to do for the glory of who? Of God. Where do we get these talents from? Tunapata hizi talanta kutoka wapi? Do we go, tunaenda shuleni tupewe talanta? Tunaenda kanisani tupewe talanta? No, it is God who is giving us these talents. And that is why, ndio maana tumefika hapa siku ya leo, ili tusimame pamoja na hawa watoto wachanga ambao wanataka kutuonyesha jinsi Mungu amewabariki na vipaji na jinsi ambavyo wanataka kuvitumia kwa ajili ya kuendelesha kanisa lake. Haleluya. Tulisema haleluya, mnajibu namna gani? Yes. Hapo nimewawekea, mmeanguka moja. Mmefika 90%. Now, in the book of James, verse number 1 and verses 7, chapter number 1 and verses 17. Where do we get these gifts from? Tunapata hizi talanta kutoka wapi? Nani amepata? James chapter 1 verses 17. Yes. Kerugwe kia na kerugwe kwa tena ki geikeranete na igekorwa igogekorwa seise bwakereki bwemigaso. Every good gift, every good talent, it comes from our God. Asare ereguonjo katikora tinaki tukoiyo onyokoire kegukio gotera ekina kiakoire onyokoire kegukio babani ekina kiakoire omungina nonyokoire tagokoura tenga mna mumuro minara gosarie ng'ombe boniga maragobe goika agoteine ng'ombe yare koranaki ngiraneri eronyo koire okorire naki okoire nekera koire nigata totumekeke egwekyo asenginjo yokwagacha enyumba yaye. Hallelujah. Now, ntaite kwenda bwangake ainde naba changanya bono ngamo tore ntoramo kabisa bono Seketabu ya aba Korinto naande yentangani 1 Corinthians chapter number 12 starting from verse 4 down mpaka nikuambie mahali utamalizia. 1 Corinthians chapter number 12 starting from verse number 4. Samahani, mmoja asome. Sijui nani atanisomea. I don't want to choose because you'll say I'm biased. No. Chaka uyeona. Bono mbirororo ebiyagu bikora tena ki. Ao. Igotwensi ntoire ebiyagu bibwekaine. Nambare babwate kengao, nunda gatware kengao, nakero montaire kegu ko buaye. Kwa igure. Umaete mna tuache kanisa agaige iga mbare bacha kurigire na pastor kiugo cha kurandi taribo na kia kororekana ga koruga iga goika describe proper goka inga kanyerere iga kabwa aterisio na inde na torkora na kikarenge no inere ekina kia kegu kekorotena ki kiaye oinere kewe kile kyakoteki na kiaire nonde nere na bare iga asengenjo ama etendera no muyigo munenura na mbeyemo abageni ngocha bare nekera abageni bagocha endagira nekoroteki nera emoko munjara korwe geiteke mwamanyorera kerikende moko musenda korwa no are meseria banda bane yani nere gasia nere koroteki no yani no aikireta na nere kegukia no ikoroteki
Korende amariko natieka gototebiga nakereke gwekia na sengo gekorwa. Igoe kegwa abarogimbayo. Mbari koroga. Ekine kegwa. Hey! Abarogimbara. Nkoroga baye. Ekine kegwa. Omaete tigamba teyo mugane kero na inge high school. Tware korare bitanda byari koro ku spring bed. Mbare ngabara rete spring bed. Spring bed. Egetanda kerike bwate chi spring. Mbare ngabara rete. Mwara rete spring bed. Tari chinkini. Tari gechi. Keriye ekero wasa ino moko baiga. Keria. Bono ekero toraire botuko. Omoise kenaro yo moto chandete. Era ari gocha botuko. Irimu ararire. Twari gotiga chibab chire on. Ekera ikere muna cheka chinta chiae nige bira biri okorana ki bikorima. Ekero byarimire omanya gocha oriata geterito keria akorana ki atengi. Oso anyaro egetanda kerio kuna maiga omanya gokuruta 1 2 3. Bono ene gasi yakotena ki yarenge yaye nekingerie kegwa. No korebo onye totongiribo. No korebo onye totongiribo. Nakero monto na akote kere kieke. Bono the difference egotoka sebiewe bina kwanire nkerina ekegwe kiya na sengo gekorwa. Oyo gotera buya ekegu ngai gekoru. Na inde kera gotera buya tari ogo chigotera rense ni gotera mwango mwatata. Ekero kobana ngai okobana gochi ase mkoru mwatata. Ekegwe kiya ni gekoru asare nengenjo yaye togetumeke ase ngenjo yokwagacha enyumba yaye. Bono omuntu ansomere egetabu kia abakorinte yeritangani iwe byagu biramu. Korendo moika no roria oyomo. Korende omoika no roria oyomo koranaki okorwa ebyewe biga ao ndoigwana inegabu. Omoika oro no rio kerekieke oyomo. Oyoro moika mochen. Okorwa ebyegu ao. Yes. Nabo igo okokora okortena ki kore ao. korendo oyomo. Korende omonene nero rio korete ki oyomo genderera. Asinjera ao. Nyasa ori nero gototumeka bitwenzi nonya koire kegu giokobana okaegwe giokorandi nyasa egweka ogototumeka twenzi asogo ikiranikere kieke emeremo yaye. Haleluya. Bonsto gotumeka na nyasa ntonyore tia bande mbali ba gotumeka na makomo. Halo watoto niaje? Mambo mpo. Kuna nangos fulani nataka kuwachorea. Mkorada abana lokwana bara oino munwo moika togo kwana nje weka maete na kina kwana gerekie na abana. Mkorada shikilia uzito kama tuko pamoja. Shikilia uzito. Very nice. Now, toirane asanaria. Tuamanyire konyorana naki. Oliora gosoma. 7 yate bana. Oyo omwe gokwana
Yani asobwenge egendonta ete kworoki wetera marikongerina ebiye gutubwate ao nyasaye okoranaki okorwa nebiye gwe byonsipi ekero toko birenta amo nigo bigo kongie kanisa yangu ya nyasaye Unotoise gosoe kanisa onyore korumambi nekisada wakigu erieta tata erio mwana nerio moigo mochenu amina. Na indi mwate gwikaransa tosome gitabu kia Mariko erieta tata erio mwana moigo mochenu amina. Mwakora oroche no injo ye kanisa egi na bateri na barabugoika batoke bakorenaki basaso kie kanisa omorandi nero onye no morisia nera urukerekieke amatangazo abatebi what is current nebintu nakibikoretenaki bigenderete nebyegwe biga byonsipi ekero toko birenta amo nigo bigo kongikirekieke obosasima waito na kwagacha boigo kerekieke obokoreri ase nyumba ya Nyasaye. Now 1 Timothy chapter 4 verses number 14 and 15. 1 Timothy. Timotheo ya kwanza 4:14 hadi 15. Wangapi wamepata? Hallelujah. Hallelujah. To tiga gokorere kegu kerigwa koratenaki waetu asenjere ya kerekieke yobo bani abantu mbare baira mariogia maya lakini no motebi atebe amina ta koranaki okuana munabona kuana ngamina amen abamba kuana tukorwa mwaraje bana moroji na naboire kegu lakini gokotenaki oge ikransete totaiti gokoranaki kogetumeka omonto yomo omoruti agasoka akagenda ense yare erinda chikwegu obugambi ekera ikororo bintombi mobereti buya akanyora azimio noere na Kenya kwanza na ekoroteki noere bono ekanyare kanana bakaramu pingake korenda moyo ye bagaikira bagateba nko mwabaro mugambi nyuma atarasoka natiga aba servants chae abakori emirimo baye akabateba ingo sokande nasenye njongo soka inta etemba bagerekere yomo kerekieke etalanta yaye emana ya gutoka ase gitabu kia Luke 19 starting from verse 13. Kero monto nigonko mubagera kerekieke ekegukiaye erinde akarangeri bonsi 10 oyo maka mweyemo oyo ndaka mwaibere oyo ndaka mwaisato woikorio 10 akamwairenga 10 mnakorengana kero oyo maka tenaki arenge a point ya muna rusiri abuneri na nonye nebyegwe bigatoko egu nigo koegu korengana mnokoreteki munure. Hello? Mtwen nabo ritanga mtwen stranyara ko binyoka gayo. Mtwen so kunyara ko binyoka. Mtwen so maeta gotera. Mbatene niga motere ko mna bana batera gaiga. I want to praise you little angels. You really impressed me. Engenjo mwatera that was powerful. Ndiye muna saba rimbari bako begere. To batene niga iga baniga emogwa ka chi Discord. Umaite chi Discord. Mna ndogo twera twins tokorelaki toikerania mariogi korende mbare bamaete nanaki bako harmonize mariogi abo nakibagwata kyogotera nakibagotera paka bakorenaki ekinekewa. That is a gift and of which we are told to use it diligently. You have to make it diligently. Do not ignore it. To baisi we karansere keweke. One kero muntu oriagenda, ekero mugambi oriagenda, akaegwo bugambi asa chiete no nyomi getuake. Ekera irana akamanya watebi orio yomo ninju. Eke una kwete ngaikere. Na kwangete ekemo na ende na mentre kerekieke ekemo. Bono aseigo che emechie na iru na koire taunie ya mesitie ya mokorenaki. Obero. Amara ina ba kwana yebuku.
naenda karangeriyo kabere akamata inaambire ngana kwete bibere bona sengenjo eyo ngaibire ukanga bibere na koira ni bibere ngana bibere bona naye na koira chisitirenga bibere genda korena ki obero ekera togo tumeke ekera nyasaye atoire ni gago tomentera nekera tomenteire obogo sesenyo konene na ekwa bogo sesenyo konene gochia sense. Hallelujah. Naende tigamba inyuri motebe. Hallelujah. Ewa. Pari ngasi kitabu ya Timothy. 1 Timothy chapter number 4:14. Tu tiga gokorera ekegu kiri kwa etu ase chinjira chiakere kieke chubania. Kendera 15. Orengeria yo na inde bueru kiegima aseke egwe kigwa korenaki kwa irwe. I like the English version. Ngori obwate English version ansongere. Ebu kuyege songo. Very nice. That is the word I wanted. Diligent. Be diligent in this matter. Bono chaka utaka 14. Ekina kina hata gete ko iburi ngane diligent. Do not neglect your gift. Those are the words that I wanted you to mark. Do not neglect your gift. Hello? Hallelujah. Do not neglect your what? Your gift. Abana moi gwendera kin. Iro rango na kinate. Do not neglect your gift. Mwalimu bwege songo mkoa Max wana wasemini. Do not neglect your gift. Na seke gusi to baise gotiga egose to baise neglecting naki. Neglect kwangu. Ngomu wa Kenya. Mungina ngomu wa Kenya. Tombia ante tombia. To baise kuombia ekewa ekera ya koreraki ekera koire. No get meke no moke. Igendera ngo igyo chinse. Do not neglect your gift, which was given you through a prophetic message when the body of elders laid their hands on you. 15. Be diligent in Be diligent. Be diligent. Diligent. No kobana kerekieke. No mokia. No kobana kerekieke. No mokia. Chikwaya chinyingerero chiagure. Asengenjo chinza magoteba ya mwateba saa 10 ngoka mangochi. Toiwana ina. Saa 10 ngokorogochi. Ngaki chinza chekire ngoranaki. Ngoka. Aya mogoteba saa 8 ekiombe gaki. Tindi konyoru gochinde gwa kerekieke. Efai. Aya mogoteba kama mambi nimbwate chiarachi. Ngochi koboka mambi nasi moraigo nasi nyigo koranaki. Kuroka. Wana toange chinsa ekwaya mutaite tumira netokorogotera toango chinsa chikwaya mara toango chinsa mutaite tumira netokore ma practice igonto bwato mokia asebi ewe bire twairwe ntobwati mokie ni gotokonya koru excuses ni gotokonya koru ebitamero korende bono ndaite ko bayinyoriga ekegwe kikwaire onye toko getumeka na no urwe erindo mungakore naki amenterwe wote to urwe kegu kwairwe taki njenare ko bamorogi ngoteba ngure kya borogi mwana mondo mungane kinye ko koranaki kenya ko mucha ekyo boy bikoranaki ngure ka mondo mo Mama, lakini ngo yero teta ewe. Mama. Bwana kora 15 yeyo. Give yourself to them.
Yes, give yourself to them. so that everyone may see your Progress. So that everyone through this talent, give yourself to them, so that everyone may see your what? Your progress. And that is what we have come to witness here at St. Elizabeth. We have come to see the progress of these kids because they had made their first volume. So walifanya volume yao ya kwanza, wakafanya ya pili, na sasa wanaenda kufanya visual. Hiyo tunaita nini? Progress. We have come to bear witness and even support them. Erinde tobasire, erinde banyakoranaki, banyakogendera. Bono next time we come here, maybe at water college na ende volume 10. Yani, ndiye ngora ibona nako ke yani ndiye kina kwa na ringone ngone. Amen. Onye te kona ko reina gango nana. Sakiri gona ati ngine sigeme na kwa na. Ande mbu. Ila ekitarigento. Niebebo. Ekorenaki. Ebebo. Hallelujah. Oko iguna ko na nekegwa wono na goikere ne kegwa kindora koranaki ndora kenyora ndo jito kenyore ekitabu gia Acts chapter 4 verses 1 ekeote ana remain in Jerusalem until that time when the gift will do what? Somango na keote Acts chapter 4 verses 1. Acts chapter 1 verses 4. Somango chapter 1 verses 4. Yeah, chapter 1 verses 4. Ekira sangirita kanita mona barabuo akabachika tibaba ise kokoranaki tibaba ise korwa Yerusalemu goika kereki kiabeire moganyeira ya tata eyo mwe wete korwa asende mbe somere gesongo on chapter 1 verse 4. Yes. He gave them his order. Until Wait for the gift I told you. hallelujah. Do not live where? Abare mutara iguna na kunyengenta kunya kubaeresa iga. Na mo baise ko koranaki. Mo baise ko ruga. Mo ngenda no nyeranch. Oh, yo ko genda na ngotem. Mo baise ko ruga pakeke au ke ya koranaki. Kia baikeire. Ase ngento mo kari kubuata. Mo kari ko koranaki. Mo ri ko conduct. Mokari go conduct mangana. Na mo baise ko Jerusalem, ko keke au keri ya koranaki. Nambare watabuat. Na bono hallelujah. Hallelujah. Bono. Hallelujah. Amen. Thank you very much. Now, tora nasa kitabu kia Warumi. Abarumi arona kia gototere. Romans 12 verse 6 and 7. Arona kia ukwana. So we are to use our different gifts in our So, na seigo ntotakeire totumeke ebiegu byaito asekere kieke. our gifts speak God's message. Erinde gokwana ringana ryangu rya Nyasaye. Na totumeke ebiegu byaito gokoranaki gokwana ringana ryangu rya Nyasaye. Because ntuacha kana mna hii every good gift comes from who? From God.
Ebyegwe byebiyatoire ebibire ao nato bitumeke asengenjo yogo kwana ringana lyango lyanya sai kariyo kona tera abanda mabe nto bitumeka asengenjo yogo abuse abane na go press abande umayita abantu mbarwa mayete gotera asengenjo mayete gotera nenda mayete kwaya nere tegemete litukomota keire kolonji yako ba absent amayete ne lyo iria ne litayo ndiko tinaki litayo kwaya ite korotiki seyo era mayete na soprano yane ekogorurigori ntatereti akimoko ndangenanje muri press yani ngwoke gende kimnabosa yana tayo yende kinge okoranaki ngekoba while na nyasaira akoire kegwekyo erindo buya bwaye bakoranaki wekerani endelea. If onye biegu byaito bire gokwana obya oseringana lya nyasaye tokorebo kulingana ne kwege na tokore tena ki tuwate. Haleluya. Tokorebo kulingana no kwege na tokore tena ki tuwate no kwege na waito torakora. Onye no go serve ihona kihona. If it is to serve, we should do what? We should serve. Onye no bakorari, tokorena ki kabomo somba, goikeda ikayo moerio, asengenjo yobu yawango, watata. Hallelujah. Rokwa mosomba, rokwe gose marieta na tokar ko rokwe ke otore kanisa. Umaita marieta yi. Oyo moko morisi. Oyo moge kanisa. Oyo kiango. Mwewe marieta yo. Rokamu tebi wa yonsi, lakini asengenjo yobu yawango. Wanya sai. Let them talk. Let them say. Let them do whatever they want to do. But for what asengenjo no manyete egasio korani ngokorera. Yes. Onye no kosomia tokorena ki tosomie na kigeko etobwate trainers when tomorrow mami mwateba bagende begeriwe ende na baraba chiko korana ki bachikwegeri abande. Now we should make disciples of others through the talents that have been endowed unto us. Chitalanta ichigatwaire ebyegwe bigatwairwe tobi tumeke asogo ikera na abande. If it is teaching onye no kwegeria tokorana kina intwe twegerie abari mumbare skuru eyeiga egasi yaboningi no kwegeria ntobwate Dorcas iga omongino yo mare koro ku Dorcas egasi ya enki yarenge igarenge korosi chianga ekerasira bakamurangeri Peter gotijopa ekerasira ingase nyumbagete ya yoroiga bakamotebi omosomborio nyasaye tabita korenaki orarire wono nincho korenaki omosabere ababobraka no baenge ba muncho kanaine neke gukia enki kiarenge obokoreri ase nyumba ya nyasaye na gokonya abari bakoretenaki abarenga bataka pone kera baboraka bari bacha bakana na Peter amo na tabita agari bakamanya korenta chianga chiri arego koranaki ariko basonera echikoro kuna robes ebukwego kwa nanaki robes niga basonete chianga chikoro kunaki abangina nabagaka chianga chikoro kunaki robes ne chianga chintambe chingi yabuyeiga chikogo tubabuye pakararia ochinsa buyeiga chianga chiakere kieke chiamasikana nesina chianga tabitare gokoranaki arego sona na chichi ariko bakangu omonene lakini chianga chigo sonurero na kichira abana banyasaye. In the name of fashion chianga chigo sonuna kichirero chimbe chianga chitari korendo bosera bwangu bwanyasaye eto ikaransa asa chenu ekerago swasanga munaya iga inabe yatakeire na kwareke yange ngiye kotenaki ego tubete buyeigo erinde obosera bwanyasaye bakorenaki butigare kobora
na rai na baburi na kwa manya konyora bono na ne beauty contest egise mura mna babegete chi buling bakoro kanaki ma buling momete mwaga nomete buling niki babegete ma buling igaga na bamenya kosungusa netinyororo chiribiga tigaiga omanya kobeka nebishatiriri bagi nerirongi akoretega gichachete university bono niga ko ngendo bongenjobo buda uwezi nifanya nini imanyana ningiro mwana ne university achikobekera naki tinko muhira na ne inekere kieke na ne inero fashion ne tabugeta araria iga tabugete ne in fashion na ne ineta na ne kineke nekewa manyana ningire nyaroka ya ne university by the way nimbwata masasarenga iga renga yokanya kondora ka abana imanyana nimbaire university erinde bakikobeke tuki ya prumoina yero gatigati rediga omanya korende kegoge tobekaga omanya korende bintu mbire bako nandia maiso mwanya korara kini bako beka maiso bono mente yogebi yere nganega omanya komenta naga obeka ne chinjarechi omanya korana bana niga utachega yako mogyo kane kemoni kirararia edu omanya korenda ebintu mbire tokora kati makeup na ne inetara nekinekewa omanya korenda ebintu mbire tokora kati makeup omanya gwako bosio my friend ekerago ikaranza korusia akorigie gechiko okorana ki ogokora na bono mogokora ina kimogokora mpie ko basareria nitabajomea nijome yani time mogonta ina kimogokora mpie ko bajomea bamanya koranda gechiko bakarana ki nera bako gokogeta tige mbure manyore tagotenna mogoso muno yonte neine nyasaye no muya tatore goro no muya nyasaye akionye na mbarabuka ngatate ni gasente ni omugaso oyo akambura gachiko nyirira na kimoma ete bakorera mai igago senda mariga gochararia erinde taite kago chinsasa rikerekieke haleluya ndio lugha ya mbinguni abana ba Nyasaye ekego kwairwe ekienye kwairwe yetume kase ngendo yo kwagacha kerekieke nyumba ya Nyasaye tari okoyeria abantu kurwe kanisa ini bono manya goche kanisa na inda agocha saa ino mongina abanga muna abunza ngapi bagocha saa ine saa 5 tiria matangasa achakire na gekoro takobeka tari mnekinga kiani tari kobeka somekeye mbege iga kobeke goro tukeria kwenda garia iga muma etera anto simenta jikanisa ya oja na kan erinde kero munda gara naki saine satan kikwa menere ngote kwa ingeba nkore goja mapemo ikaranse abantu bando tige batige no morembe bategeringa ni sa na nekingere kieke nekego Nyasaye otoire biegu ao na se biegu ebiga otoire ao renda na kioko bitumeka to baise kwegu getumeko kegu ogetumeke bobe osoge ikaransere igora agambigwe asekerioire igotoko gambigwe asekertokora tena ki tari kerio tairi omongina ngako ekienye ya bono goranga batshe banyaboke nonda monene ekienye kiya na akoete ntebi ngonki gwa korerete kai tigango tebi Nyasaye asobo saibuhane ntino muntu na ingi yani musubata yorukongkira yani ebare korwana makori bwakibwira sengenje yageregiege kenkiane wanoroche ngayo ko bargochi nchengo ta immediately tan irana yanda left kwa hivyo you left ngayagoji channel because ye kenkiao toke tumega tia sekerekieke yes
omwana irwe kenye kija kioka moisia kwa kunya ukomenya gikurumaga ekieni kia ane baba you are beautiful. You know you are beautiful. Motebi, I know I am fearfully and wonderfully made because that is what God made me to be. I am fearfully and wonderfully done what? Made. I already know. Na no kora teki. Igotaria no takire ko kora naki. Kogotebi. Na no takire kogotebi. Mokani. Na I love you. No, Motebi. I was loved. Have been loved from before. For the Bible tells me so. For God so loved what? So you are already done what? Loved. Let that hooligan. Tako ngaina. Na you, I love you. I love you. Tu akarikire birube kerasi mona abana baikaranse. Konya rakorika karube. Omaite gone karbaikire stage. Stage. Kuni maite. Orikariru. I love you. Otori tuma yagenda moyo. Ordinary rika. I love you too. Otom. No yo nero rika. I love you three. Otom. Orika. Warika. Omwana yoro jina some. Tari osoma. Ikago tege 2 3 4 5. Baka korenaki. Ngo bwana ba korenaki. Waruchanire. Anye ko bwato muri komuya. Ko maito ko chore bisije na bia baisige banje ko chore bitabume. Ebisije byo kabadori kasirero ende kanisa tebye mulandi ngore kanisa ntaite ko chene kanisa yangu ya Nyasaye orike opambe kanisa eri na dori kasire ko koranaki ariko kore mirimo yaye. Don't misuse your talent. If you have eloquence onye ko maite ko kwana buya tigana na mangana asheng ya go tsiria bana kwanya kungaina abana bande na niache buda kwenye kubwati abana bakaba niache buda. Use your eloquence to speak this message of God. Don't misuse your talent. Ekegu kiao yetumeke munenye njota kereo karanaki kogetumeka korwabunya sa na komentere ebinge